Shalom, horas madihita saluhutna di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Saat madame di Tuhan Yesus Kristus tu hita salutna. Tahu porsiai ma Tuhan Yesus sih nampe si patagok aka paru kilon di bagasan ngoluta. Alai molo marhaposan dohita tu Tuhan Jehovah dan adong naso tarpatupa di bata. Allah Jehovah do mangaramoti na salah kata dan guru di hitang ngolutaon. Jehovah do si parmahanau songon natar surat di buku ni si pesalmen bidu 20 tolu mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat onom songonon mahatana. Jehovah do si parmahanau dan tagamon huranganau di patongon doau tu japalan akan alomak di togu-togu doau di labung aek hasonangan di pasabam dorohaku di togu doau di dalam hati goran alani goarnai ainang pemardalanau di ruraling goman ni hamatean dan huhabiari parmaraan ai hodo madonganiau tukotmu dohot batahim mangapuliau hodo manutup meja di jolokku maradopon akamusuku dimiahi hodo uluku suk-suk do panginomaku tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangihuti hutau salele ngau mangolu jaladung mula kau masuk aku ma bagas ni Jehovah saleleng nileleng na. Amin. Mau lihat madi Tuhan. Shalom.